mbang'usete gekogera engori nere na iriane na yaruete igoro naguete nere ikora riroba riabutogete engori eri buna yaguete egachaime nero bagete kombekera bakabeka risere bokorwa igoro rigachaime ngasiba engori risere buri ria engori egere gosutia engori eye yane nabwate baende banyebwate nyetarere gose mbakore ki gose mbang'use bono riria bang'use na engori eri yane nabwate stiri naende ekabutoka bono ekero yabutoka bono igatoka gento nkeri babwate ase chitagi echi konya abana bari mbarache okorora kenyori keri nari nache kobatene yaya motakondigeria noe ngento iga buna egechiko ndatigereria amoroba yambwateraneti nari bagete koreta rende egechiko bagacha koruta egechiko iga ngacha gotigereria amoroba indoche gose ningenderera gokora emeremo eye ndoche nao ndanyetiga ekogera nonya tarigo rioka efundi eyane nero yakageria ekero kende twanyora twakorire ki twachire komo bono nao ndoche na ase ensemo ya emeremo eye nero onyemanyete mono nero onyemanyete mono mwancho morigereria nande netukorinde ng'enderete kobwatia omogano oyo iga twachakirete korwa ase esukuru echinche tobere togotara ase chifamily ao ase eng'encho ya okorotota omogano oyo iga ase abari babete bagosiria obogima bwabo nabo igo rero buna nde iga chinsechi iga naikire ase enka yoyo osabaibetie egekore keria kiakorekanete aria ase esukuru echinche aiga nde ase akorwa komenya minkwa tu nigo tokaimia bonyarorande kia bonyoru ward ime borobo constituency county iga ya Nyamira nyasaye niga akonyete omosacho iga twikaransete nere iga ekorwa ase rirabo eri iga rianyogete rigacha goita abande no arenge ime engoro ime lakini nyasaye akamokonya tiga tokwane nere atwerese ritukeri ng'aki riamonyorete nki iga kiarenge ng'ai banyorete tende iga korwa ase eng'encho ere moyo ari nabakweresa eki kiarenge mpaka bono iga karibu sana ng'aki okoroka omwaka Marietang Lawrence esego ng'ani gose Cliff sa Marietang anande igo nagekwa esimi na omongwana onde okoroka Ben na egasi nere esukuru togenda tonyerore rituko riarenge ria Sunday tokaenda Sunday tokarora egasi eywo ase icho yare gocha kobekwa lakini rende tokamokania intwe toigokora egasi rituko ria Sunday ekorangana tore twasasima nyasaye tokacha tokaenda rituko ria Monday tore na omogaka onde okoroka Patrice Ogereto na omwana onde twachete komo okoroka Nicholas Ambrose tokaorokiwa egasi eywo esukuru lakini rende okorora na nkona kominana barenge buna batagete echo eye ebe gegokunywa omonyakonde agateba ero niga aetwa eplan korwa ase obisi ya CDF buna abwenerete korema echo ere intwe tokapimerwa echo eywo tokanyerima gochakera rituko riarenge ria Monday abaiga bakominana mbarabi abaiga ekomiti ne nkona gokwana yarenge na barabwo proposal yabo baroseti igo yarenge yecho enene lakini rende omonyakonde agatebere buna arwete buna atumerete epurani gatumire epurani yecho erenge bono ekagera rende intwe tokarema echo eywo yarenge engere buna omonyakonde aetwa eri buna bakonya kominana na omore niga achete agatoroki lakini ere akaenda obisi bono ekero achiete obisi nario omonyakomiti oyo machete agoteba naye intwe twarigete proposal yecho yarenge enene lakini rende bono kobatebire echo tigere mwenge abwo mbabwati gopinga konde oyo barangeri gochia egasi ng'o Ben akoroku ere no omokomiti gose na omonyakonda oyo nere omonyakonda bono alafu korwa abwo bagaikera bono echo mogwagacha na eyo omonyakonda tari ekomiti tokarema echo eyo omonyakonda buna aetwa epurani yaye ekorete ekwende ere tokachaka korwa rituko eri ria Monday ng'aki mwapimete echo eng'ana ere 14 ao obotambe gochiaria obogari ere 3 14/3 mokaigwana tokaigwana igo kati yago na ng'oyo na omonyakonda nori twachete komotominikia onkundi nero oyo oyomo ogokwete ng'aki abangete kobakana kera rituko gose ekero mwakorire twagambete tokore egasi nyuma ya amatuko 3 atwakana enusu ya echibesa chiri twaigwananete echinde chigotigara ache gotwakana ekero twakorire ki twakorire egasi more bantu babere
twarenga abantu babere mwachi ini ni mwachi mwarete kosi gende into twaje tukaleta abande bo yakurumageka okay mutaracha gukunya maybe tibaserenga muibonante akabakana twibonante nera ali gwakana futi eya mashiringi efu eya mukaigona chifuti renga mwali kuli twakora machifuti 25 gawa kana 25,000 ya kana 25,000 after matukata to araba deposit kana deposit ya 12,500 alafu ama tukajanda kubwati amanye goja kana twakolira amanye gwakana ikichinda kole aha alafu kurwabu tukakorega asirende to guikari tukoria chimatano agatuhaka ni chibesa eno siye chibesa jiruna twigwanita kana 12,500 alafu kurwabu tukaje tukamenda bagaka bandi rende mage gasinge gasinende to yarenge bari ko babago tubwatsi kurumageka oyo mo no mugaka Patrice oyo nde Patrick Kionsas no mwana ndo kunyikola kanki kurwabu tukakorega asi tuikari tukoria ngeri ya chuma chuma na litu alengera ikiribono tukarana twabereranga gukora tukamatebirira gukora turi gasi nabo to chiare to kore gasi okoreki upime cho tukakore gasi tukagisa cyange cya saa 7 tukagenda tukari lunch yo twari lunch anje tawari miti atirigana twari lunch tugasoa tukarende senge twatigaritiye futi yayamo tigatoga ase tokore tukichifuti kiria 25 ninge nalenge namba umutanga ni gosoa ase echo yime nkaruwa kernasoa ne fundi yani ende twanenge komo ne ragasoa fundi yani ni gare kuna kubaga kuna kumu jena ari kurema ero una kubujira bari barenge igoro batatu bana gutiria twaiketa ekaiga twarure kuruma atega tokurema ono tutabuki gukiro gore futi eri twatigatia yamo tira bandi agwete iga kuruma ate kona dikaiga lakini dikagumage ga kunyora twarure ga twaru twikira round chifuti sana bire gocha tutabuki gukiro kero rira bari riago oyo muito nare bari barenge igoro barori rira bari yakorire kwende rianyokire kurwafu nasali kwane kurunsaria kurunse kabisa between ye chifuti kiri cyago cinsa bono twatabukire kero riago alafu rende ni memore imetore abaiko no bakwanite lakini cyo konyora nange gocha mutu wake ifundi yane nero yae kurumaiga kuna gokoraki tekobekera mara kuna kwabekera mara oneka nachi kurumaiga nachi kurire maiga ngararire bariri yakorire ki rianyokire kumbe na barenge igoro babeire bakurira nansinsi cyo netambe nagotanyare komanya babeire bakurira bagototebia echo eye asaya nare asare software asaya maki ko yarokiri igoriro beri kurwabu ngokorarire ki kugurire ntoide titaika igando chichira abenyinge tukarwa bagatobekera chingori yekora mpata tubaringe igoro bakabeka chingori kiriga na babeka imiti atiri ingi na bete na mbo bumutangani kurabwa tengori iriye mungota yefundi yane twarenge nero ngaki atakubwa tengori tokoreki tosoke ono timanye tiarongi kia peneti kurwabu nchenga ruonga bwa tengori na bwa tengori iriga na asukire na tirire na ikira round chifuti kitigarete ko sembi bitini gansoke iguru na ringi gweteriro bariri kugari uri agweteri muri okana pu eri abuga rikabwa tari kambwa rikangake ni gasuma ko site eri yarenge ya mwini kambwa te guchakira ira guchinseiga ona rende eri ambu atari ngote ya baigoro bono igora ari muntu tari ngo endo bono bari na barabuno bwa bete bariri bariri abutukire bagatama abandi bagona gukura bakwanda guchiobisi yako nabagaka abandi batwane komo kandi obisi abo bakarangiria abana bagite gukura nkestina walimbu aterneti bawo chikombegera kangori kari kane na abwate katigarete kakeiga egeren bambu gate bangu seiga nsoke uchigo engori ina ere gakoraki ikafutuka kira yabutaka abana bari bamyuga to chichinga chiabo akareta rinde kenyori na baretete kenyori ne kinakibajete kombekera bawo chikombeka ngasingutira gwatere mutakora ngo semonyore no ne gechiko ndatigereria maro ekora maro nambwatete guchakira guchinseiga
ngatigeria maroba kabade ngoro ne ntambe guchigoro ngoro stili ne ntambe guchigoro tigati igo se anyukirite ngati ya jagirite gatiga lakini ekero yanyuka mwiso eriro bari rindi aturumbugite bakari kamba goikera bari batachite igoro isaiti ya engo gokoboko kwa mateiga kandi aterega ngatigeria ndia gwagete kuri obusigoro gose konyora na ikire bono na asokire ugo ntuma koriria antu ometeiga nachete saiti yeri kamanya gocha guturumba kabono tuchete kubwatu kangori engori eri yajete kwanyo kabono nkanyora timbwa tingori okay lakini ego tubete oigete ina ikire iga yo chakire ho chinse kochinse tubete keregendo kede atubete keregendo chibutie chichonse bikuru mate bakaro go chikabete bono riro bari akabire riri echo yonse bono rende ncheno jina atigere tirira berio ngoikanga nyora bono goikaria igoikera iga amagoro bono atigeire gujakira maru go chinse barajende kombekire engori eyo arete magega ngatarira engori eyi abana bagukoretera engori abantu bari barenga igoro batamete bari mbagite gocha baadaye tugirende obwoba buri bwara katieri abantu bakomenyeka kurigia abantu ekora ne school muntu tarengo na abana konyora bachiro kora de birasi bono obwoba buri bwensi buna bwabete ninda abantu mbagite bagacha kurumaje kara bachire na bwagite kombekera ninde engori eyi bono ngacha gutarira bahacha kumusera bakambeka yanga ikaikura umuntu nareyo mo otweresa se story ntangani nga bas ni tu kumusa bakaranga te bakwe ibichiko iruse ya maraba byekomanya mwanzo mbangusete yako gera ngori nere na iriyane na yaruete igoro na guete na yare kora riro bari riyabu togete engori eri buna yaguete gachaime ne ro baje tekombekera ri bakabeka risere bukorugoro rigachaime ngasibe engori risere buri engori egere gusutia engori yane na bwate baende banyebwate nyetarire gusemba koreki gusemba nguse bona riri banguse ne engori yane na bwate stili nende kabutoka bona ekero ya butoka bona igatoka entongeri babwata asichita kikonya abana bali mpara chokorora na bikinyori nikeri nari naje ko batene yaya mutakondigeria no engento igabune igechiko ndatigeria maraba yambwatira niti nari baje takoreta rende igechiko bagaje kurute igechiko iga ngaje gutigeria maraba igabonekera kwa elio gendete gaiga goseri elira beliria nyoka asaiga oyo gwatiga maiga nkuigwete sauti ndio cia komeki na kurete na stugete tasiani gento gyoka kuigunirira bariri na kwanete sigende gyonsi takwanete gento na ari kwamba kuigwa ronyigu na gose na kwanete kende na boigo igaiga smole maiga kero lira bariri ya nyoka chingo limba timbogeti ibere bili masogere eri mwaso ko lira bari anyokire chingo limba retete ibere ayoka amua goteki opportunity gotira una chingori chiri chia charo ningwanete ngote ye fundie yane na ngachi fundie yane utakubwate ngori eto turakoraki turasoka bono timanye tinangi yaro kiabete taika gokoraki taika kubwate ngori eri ya nera ike gokoraki aike gosoka buna nabwatete ye babegete ikwera bagaka bari batatu barenga kiro mugaka abwate gepira kia yari kungusira renda maraba ari kurumi bono rende mbabe ketaro potin yeri mbabe kete chingori ngiti atiri buna ya na tuwa batete na tubekere chingori tokoreki to tiere narore sanga ne chibuti gwata kete basoko cho pimenga chisanire igote njarenge boy igo ngosoka mwata kete sinjo mwaro chedenje ya ngosoka twalenge akora konyora to chintora akora gasi twali gocha gutira gocha igoro toje gokoraki toje gopima chifuti efuti eri ya sabetwe ori twa matebeti umunyakondo ori sinjo konyora atebire nango korariki ko gendari ngatebia abaigoro nangaki abatigere efuti in case to kore egasi topime kero twakore twakorire twarure metwensi bono ngoika kunyara gosokeria ogendete kunya kuiruseria maraba bado ndigendete koroki kwanyoka zaidi kurugoro kunyora riro baringaite na nari anyukire lakini na gandunga mburio kwa kunyora rende kari kandi katikare taka kagake kari kuna wakoraki kari kuna gura kiri bari ori kunyora riagure bakari ikire kire max okora bakari ya sokire igoro bono gwasokire igoro nki kwarora igora ngikiaba
igora bono rinde nabete nkobana ebirengere rimbia mbete biko charuka ake kugera oyo twarenge komo nwatigarete ime mbaga nitikontebia bambori bangire nyagitari nkabotebia aya mokongire nyagitari tiganda araganyori ominto twarenge komo arakora ki ararusigune manye koiru nyagitari ekirinde korwa bunje bono namanya ng'aki nachete konyora nabwatirwe nabekirwe pikipiki igoro nabogorigwe na ikigo nyagitari chendero nyamire Oiko karwariwa. ngoika nkarwariwa Gwachkwira na sesini. ekero nairana nabwatire ndi nchati ya maumifu narengo nisindani ndi nabekire kobokeri nabekeretwe amanje bono kurwa buri ndi narete tukara lakini konyora birenge biane mpira irana bijya igaga mbona sayi na ondo kino nimba to mustoko ekogero mugako twakabere kom numusani ono imisana twabere ne ara sama tukamanje bono Ane mwachi tukoriga gasiko. ndi ne twagete kom Konga kitura irana skuru e. tinda irana gochi ande tiro cyose ningera ne gochi ekogera nimba to bwo bagete mbiane Bono ngwacha bate wiki agendere toro after kwa ruro. bono narura after narure nyagitari ninje tena ikire iga murugio naka akandonserie rongori ekora nabwatana na mario nare kuri akanga lakini rende kombori noro serigwe ndagera ngumukani yae ndagera yoti nkonyara kuria eronguri yo range gasingi echikoni ndana gwe komeri kono twabeira keiga chinse gando chichionya jara jiri lakini timadina sanga byare nkuhigwa abantu bamekiri gukura kwa baire iguru nkubori okora mbono barusirie efundi yane bono rende kurwabo na inaje kuna yaya tari efundi yawo yoka n'abantu bandi bare koenda baje bakonye efundi yawo na baro bakorire ki na baro uri bari ya bakunikire bono rende kurwabo ondo kina igwete ifu Pole sana ande nyasaye na bakweteri bagalinde lyo kwenda kumenya asingi mchukurwa sai nako kweli kweli efundi ya onera mwairi mata ere mwairi mata okay bon kurunga ki ibaka bono ye ondinaro chire kugutarira ko bari bakwete mirimo ose kendi gansikia baire bari bemirimo ro munta yokira yakogera mwana umunyakondo oli tindo jiala gosokorire kwende okira lakini nda abantu bande bakirega iga batarire toratebe noyo kabeiro mujumbe ito pen mumanyi nero tarire gaiga n'abantu baminto n'abantu bekanisa chiama tichito gaiga noyo ndo tumira abantu baye gaiga bakire mpatu kyosero igo asori otoete mirimo taraja lakini na igeteri tukoiga konyora bone memory yane yajakire ko bageko ira na ya ake ngamufrasi esi akarwa rende akangakire ukombori ngayiwe ngamate yaya nyombande lakini naga nitukoira na ukinyagitari ikwera na ni sindani na beke tukobokono yaringe akande irende na gokwira na ukinyagitari ontebi ona rakati eria yokwira na ukinyagitari tinje tiko ikaro mwabe ginkomori yase inse jirina irante ukinyagitari ono yaringe goseneri tukondoje goseneri ya igora bono gosemo igora ari namo frase tie simu naende ngomateirende bono maina bagaka bande bari barengo bari twaire tegasi ekogera namo godirende abantu abande nawe barengo nonyo muchando rio bete mbaga netie chibese ekogera obugimo obumo stiri mbaga endrete na bari moyo bontina yankoro berinde chibese chingaki chigotoka indu wangareki ngojitomere ingire taro chitaka chitaraba nyinge nganyona chibese chiokorireki chibekire simi lakini rende gasokorona kwa sia sobo sidaro ntorakoreki ntorarorana nere abeteri 13 chance abete chibese changire 12 na 500 igakabeka na abeke 12 na 600 iro na abeke chibese echo
maybe ekero tungukwira ni mayo yake agekero kwa gwegasi gabuna nae bono kwa contract nae kwa etwimirimu asa egekero bagote yore masa ase echoe asa inkwanya pimete nkwaroche ngasa ali echoe nabe nkwaroche bokongu bonde wirira baliri mutarachaka ona konyora tutarachaka ekogera kasi no njao nyatinda nyokora matuku mangira kidirende asense meria yeskuru kuna kuiguna ange story na no ene chichonji akalimdu no ene chicho echichingale chiacha chiakoraki chekenga kikwanya aliro baliri yabutokire lya nyokire bona abo asense moyo yerire baliro lyo ngatoro getia ase space yarenge yagochora lakini chichonji akabeire mate iga yaye lakini atuani yarengo okorana atuani akoroteki yarengo bono gigasa tora getiaro tina abwate alo gosenda atebe na nimbwate masini ende gopima iro barinde tatiga tora getingaki iga no echwera erari murende lakini ntukachikorige tukarana inde okorana asa echo yana okoreki yana kuri bono harakati eria ono ntumaitina okorana riro bariri ndinge riro bari bwato kaine style gete ita bwata ine buyari bwata yani umuchanga gete igo koremu ona kamyoka ono abuno nta manyete ko bono tin na mai tuchinse ya ngakiri akorete ngakiri arenge wikerega bono kibirengere byabo bire ese mangana yiga baire ga korekana bono wikerega na ndo china mangana aya na barenga mangana ndo china atari aka gwaita yakogera tinya roji gosemangana ale mayiga sebirengere byane yakogera na twakorire gasiga matuka mangi ndo china aye igete kabege ndo gete kyogo kumia insinyere nangi kiribono kiabete wikerega pole sana mwaka nani maitinga bado no stugete bwo no bwa kwandega no bwa tubo banne igoro yemermega ya chito koletera amangana makomu na boigo kuira abasani bawo ase bali bakurigirwe tichinse chiga maybe nkyora kwana kyomwali uchese bale tucho kwa ono njege ntonda abate biyamona asengincho mwachire asengenje yoko bani batebya baminde kikia beta asense ame yeskuru ya yechinje egento kende tora sabe asaba minto balia babeta bakora nyasati babeka asagaya na kiro muntu nagwate style ya yakuru agoku ekogera nche na manyete gosorio minto twarenge nere ira bari ngocha koikera ryarenge timoite style iri yakoreteki ya muitete na babande bachete kokonya efundie yane na bro mba maite na gosengo ikere ira bari ria tiberiko babwateri na barabu ba ku style iri ngabunye yendo kende nche nale gosaba nasali gwanja kuna abantu baminto ekogera ntomiete na baria baminto bande mbasirete ntogwata abana bagocha kwanda school osene university kuna ngine mwato mwana kwanda university na nimbwata abande kurma ando bwato gwanjo kuya batokonye egere kuchimutwari ndo toje tore tokogwena nyasa tokonye nabo konyore ne nyasa twigorire ncherende tori kipende torakore tokonyera abana batugwate okay ya mosani gogo ibundie yao wa kwanyora ibagari gwika mwae mata tinda chio lakini naondo je na nimbwato gwa sana nonya no bwo kugani kogendo nonya tingumiete bwo babara umba koreteki bwo bamboro nende tindo je senincho ekogera efundi yane aro reti yakorireki chire nimbwato gwa sana ano kogendo nsinyire kokoreki kuma sinyira kwa tukomoire gasi agachigosira nsinyire kogendo ekogera una tuachite nere bona ondo je na bakegere gento getegio kogosa okay pole sana namdenya sana bakunya ko kolemi maybe nduraga ni kuamba naye na bako kumwe namba ya yesi namba ya yesi 07 45 61 68 pole sana mirime no irolre ko enda kunya para tindo jo seninga ndara ko mirime ndo tena onda nyitie kogera no nyata ligorioka
efundi yane nero yakageria kora kende twanyora twakorire ki twachire kom bono nando kina sensema yemiremeri no nero nyimanyete mono njina akabeire n'omuntu oye twakaendire iga bwoko bokasingi bindi by'obung'obo bwa kong'ete akana kwenda gahunda yaye ngitwana kwenda naye ndi kwanyora gento gekeigo ona gusukiria abana aba obwate bono rindi namanyete mono kombwe kogera nke nanyuma itaro mono lakini particularly asa mang'ana y'echinche naye kwaetwe emiremo bono particularly ase amang'ana y'echinche ori niga anyorete enamba ase eng'encho ori namanyekanete mono kombwa lakini ori ase eng'encho aikirete enamba yane bwango ngikiagerete agante nang'aki rangerie efundi eri yao mokore ki moche komo rotari nane egasi yarenge yane nachiete kobwate contract egasi ino mwensi egasi ine yaito twensi nkenere mwatemete kobaka enchibesa chinde chinyinge gwetana echo ntwasabete chibesa chiarenge igoro ase nini lakini rende omonyakonda akarwa agateba according ne chibesa aire esabu yaye bona nyiagete toisoko chibesa chiare gosaba ne egasi rende ne yesukuru ne ye committee ne sukuru ne to yarenge ekagera rende tokanchera na rigo rie ase eng'encho twaoche nang'aki irio riakoba ng'aki nkware gokonya rende ekagera togakora ekwende tukanchera naigo matobori nararia matobori ng'ota kero chikwagacha matobori ari bono niga aretete gekogera konyatua amatebire egasi riaro ngokorere ki koerere ekagera akareta amatobori anakoreta materials erie gocha korwaseria echo igo nero aretete okay machumureri tiga tukorera agwe ase eng'encho ntobwati kende king'aa tokomenta buna iresire igo story nabere igo onde maybe bwate mabori anda arataka mabori namba ya yesimu ere gagundu bwensi urataka musupport nanda ate kwate mwana ande school nera konyo kurigiri kwanda ale school ya Kisii University abandi mbaro lindo yo mona aro secondary ore form 4 moyo nde naro kwate last year taranyo besa gochira course moyo naro mukore grade 10 grade 9 kujwa koro mwaka ore bono mipio yo ya oraga niko kombori kende gose kwana kende na mayane na ruga abo yeba yamana nanya sati ane aende okulenda mwaka yamana tia tukorera agu ma ase ria rero maybe nana batokonyore familia iga yende ase ng'encho mwa efundi iga bare gokora nere mwa tiriare ya misaiga para mata na batokanya chinga kichio gotaldira barabo kurwa gutokore kurwa saega makina tinkuru kutomera nase mugano boche